Anjir. Mantap, Dika. Mantap deh. Lagi nyeting-nyeting angon tah. Bawa dia kembali. Lai ndak delay, lai ndak delay. Ndak delay tu kan? Anjir, gercep, cok, si Dika YouTube, cok. Tidak. Weh, mantap. Tumben live di YT. Palak den di apo tu? TikTok tu, Dika. Bejok den. Sadang amba ati den ah. Den gercep muncul notif. Kalua notif ya. Ah, itu lamaknyo TikTok, eh, YouTube ko, anjir. Selalu dengarlah. Di siko baa lai nak nge-lag ya dah. TikTok nge-lag ya, cok, jajo den. Ini nak nge-lag, Dika. Selalu. Tidak aman. Baa ko di TikTok tu nge-lag-nyo ya. Di ma kanainyo ya. Lah barakali den cubo TikTok tadi, nge-lag-nyo, cok. Di ma kanai ko lah ya. Di siko ndak nge-lag doh. Ah, tu ya. Selalu dengarlah doaku yang tak pernah meminta, bawa dia kembali. Baa kok di TikTok nge-lag siko ndak ya? Su jadi pertanyaan dek den ah. Cubo komen, Dika, cubo komen. Cubo tes komen. Ancak anu. Ndak tes komen lo. Baa kok di TikTok live, oh, di TikTok live den nge-lag, di siko ndak. Lai ndak wifi. Baa kok wifi. Kalau wifi nan kanai tu nge-lag lah di TikTok. Nah, di siko ndak dah. Harusnyo di siko buffering lah nyo. P Dika ganteng, anjing. Baa kanai ko ya. Di ma rusaknyo kini ko ya. Di ma rusaknyo ko ya? Siko ndak nge-lag ya, ya? Anjing lah, pusing den eh. Selalu. Entahlah. Entuin den. Cubo percepat duo kali, Dika. Percepat duo kali. Pusing kepala Barbie. Tek TikTok ko mah. Di siko ndak nge-lag ya doh. Makan naik ke? Makanai kiro-kiro ko. Tolonglah TikTok. Lah percepat duo kali dikah. Lah percepat duo kali tu. Eh, Tuhan. Baa caro yo ndak tantu den dima doh. Kan ado pangaturan mah, pangaturan. Terus ado namo playback speed. Ado playback speed namo yo. Atau kalau bahaso Indonesia yo, ah, tu yo. Atau buffering den tu. Buffering tapi santai-santai. Atau resolusi video den gini yo. Bialah den, tunggu lo, den tes lo. Jaringan apa? Ah, ko ya. Makan ko ya. Selalu dengarlah tu. TikTok dak ado nyo nge-lag doh ah. Pantek ah. Eh, TikTok, TikTok. Di YouTube dak ado baa. Caro ko yo. Caro ko, baa caro ko. Cek liak, Dika, cek liak. Cek typing liak, typing liak. Makan aja kaya. Item, item. Selalu dengarlah doaku.